Nie ma losu ani przeznaczenia. Jest tylko jutro. Za życia zabiliśmy siebie nawzajem. Jak teraz mam znieść spotkanie z bratem? Dręczy mnie przeszłość, której nie mogę zmienić. Festiwal kwiatów upamiętniający zmarłych. Chyba wolałbym zostać zapomniany. To jedyny sposób. Kolejny Azakana zapieczętowany. Rzadko spotyka się osobę pokazującą swoją prawdziwą twarz. Wytnij zwątpienie! Życzliwość to przywilej. Patrzą na mnie i widzą tylko maskę. Zejdź mi z drogi! Bez odpoczynku, bez wytchnienia, nie ma na to czasu. Czyżbym czuł zdenerwowanie w powietrzu? A, witaj, bracie. Żywy koszmar. Ukrócę twój żywot, zanim twoja droga przetnie się z drogą Sarenki Snów. Tam kęcz, dwupłaszcz. Znam twoje prawdziwe imię, demonie. Może swoim urokiem przemówisz mojemu niemądremu bratu do rozumu, Ari. Wymiar duchowy jest dziwny. Przypomina lustro albo inwersję naszego wymiaru. Dobrowolnie złączyłeś się z demonem? Wielka jest twoja głupota. Jesteś chodzącą ucztą dla Azakana. Za każdym razem jest tak samo dziwnie i tak samo boleśnie. Azakana czają się między niepewnością a strachem. Zawsze wzbraniają się przed odkupieniem. Ich los przypieczętowany przeze mnie. Wracam do polowania. W tym przeklętym życiu po życiu. Gdzie kończy się maska, a gdzie zaczynam się ja? Jedno ostrze dźwiga ciężar mojej przeszłości, a drugie otwiera przyszłość. Strach, nazwany po imieniu, traci wszelką władzę. Tą zebraną maską jestem o krok bliżej do zrozumienia mojej własnej. Przetnij sieć kłamstw! Już kiedyś stąpałem po drodze do zguby. Zdradza cię twoje zwątpienie! Polowanie nigdy się nie kończy. Udręczeni kryją się za ugrzecznionymi pozorami. Niewinny duch. Już prawie zapomniałem, że takie istnieją. Co zwykle robi się ze stertą masek? Twoja dusza dźwiga ogromne brzemię. Teraz pozostało już tylko polowanie. Znajome uczucie. Nie ma losu ani przeznaczenia. Jest tylko jutro. Słowa mogą uratować duszę na długo, zanim zajdzie potrzeba użycia mieczy i magii. O, jedzenie. Jak mi tego brakuje. Kadzeton! Nic cię nie dręczy. Nie będę więc marnował mego czasu. Bracie, nasze drogi skrzyżowały się raz jeszcze. Czy nasze miecze czeka to samo? Dawniej ścigałem zbłąkaną wichurę, a teraz poluję na burzę ciemności. To mnie pochłania. Kolejna porażka. Tak wielu próbuje uciec od swoich jarzm. Ucieczka jest niemożliwa. Nie ukryjesz się! Co to za prastara groza? Czy Azakana może stać się czymś takim? Wielu myli mnie z koszmarami, które unicestwiam. A niech się mylą. Kiedyś liczył się dla mnie przede wszystkim honor. Nie po ciebie tu przyszedłem. Najważniejszą walkę toczysz ze sobą. Oby twój duch zaznał spokoju, który nie był ci dany. Osai! Wypędzam cię! Ciebie też coś dręczy, co? Czasami, żeby kogoś uratować, trzeba z tym kimś walczyć. Chwila na przywrócenie zapieczętowanych we właściwe miejsce. Stalowy wicher! Talia, człowiek, którego zwiesz mistrzem, to głupiec. Kiedy spotkaliśmy się w wymiarze duchowym, Azakana, który się ze mną starł, poznał mnie. Wycięcie! Przez maskę widzę obnażone prawdy. Lecz moje prawdy tańczą tuż poza moim zasięgiem. Trzeba było się posłuchać. Poddaj się, albo ulegnij moim ostrzom. Uderzaj celnie!
Znam twoje imię. Żegnaj. Bez wytchnienia. Bez ulgi. Wypadłem z waszego kręgu, owco i wilku. Czy przyszliście zagnać mnie z powrotem? Ocalę cię przed tobą! Nie mogąc ucztować na smutku, Azakana umiera z głodu. Azakana są w pobliżu. Azakana nazwany to Azakana związany. Uśmiercenie cię nie sprawi mi przyjemności. Sen nie jest dla słabych, ale dla szczęśliwych. Dla ciebie jest już za późno. Zapomnij o przeszłości. Ona tylko mąci przyszłość. Co? Im więcej ich pieczętuje, tym bardziej zdają się mnożyć. Złamane serce, niespokojny umysł. Wszystko to może przyciągnąć Azakana. Noszenie maski przez tak długi czas sprawia, że zapominasz skrywającą się pod nią twarz. Nie jestem wrogiem. Ludzie kłamią. Miecze mówią prawdę. Przecięły się dwie ścieżki. Jedna z nich jest skazana na zakończenie. Jesteś niewolnikiem kompleksów. Brukasz moje ostrza. Nie mam zamiaru ratować ich dusz. Tak trzeba. Nie pozostawiasz mi wyboru. Porzuć swoje jarzma. Wewnętrzne demony. Evelyn, jak na mistrzynię cierpienia nosisz przesłodzoną maskę. Ugnij się! Równowaga jest urojeniem, Szenie. Teraz na pewno to rozumiesz. Wybaczanie jest skomplikowane. A nie dostrzegać prawdziwych zagrożeń tego świata. Na nadmorskim klifie spotkałem przedziwnego ducha. Chodził na czterech nogach i opowiadał o snach. Jestem związany ze światem żywych. Spokój po śmierci nie jest mi dany. Poczucie winy cię nie opuści, Riven. Przebacz sobie, albo Azakana cię znajdą. Kledzie, kto cię skrzywdził? Porażka! Nie sądzę. Demony przyjmują wiele postaci. Poluję na nie wszystkie. Wyciąć ducha! Azakana czają się wszędzie. Położę kres ich dewastacjom. To nic osobistego. Czasami zapominam, co kryje się za tą maską. Nie ma czasu na współczucie. Potrzeba więcej, żeby mnie powstrzymać. Przeszywający wiatr! Od czasu noksjańskiej inwazji Azakana rozprzestrzenili się niczym zaraza. Mój trud nigdy się nie skończy. Miło jest cię zobaczyć, Lilio. Po tylu Azakana. Robię to, co konieczne. Oswobodzenie ducha! Każdy aspekt Azakana to jedno pociągnięcie pędzla. Każde takie pociągnięcie tworzy znak ujawniający jego prawdziwe imię. Azakana zamykają swoje ofiary w błędnym kole emocji. Zwątpienie rodzi zwątpienie. Strach rodzi strach. A Azakana żerują. Me ostrza znają twoje imię! Pęknięta maska spotyka zhańbione ostrze. Błędy wciąż cię prześladują. Mrugnij, a przegapisz swoją śmierć. Stal i duch! Teraz to już trochę osobiste. Kiedy zaznam spokoju? Śmierć mnie odrzuciła, ale ciebie na pewno przyjmie. Wszyscy noszą maski. Przepadnijcie, demony! Rozkwitajcie me ostrza! Uwalniam was, duchy! Zakończmy to!